Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 9 hari bulan 2, begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah nerima penemuai meri basa ari bini Kepala Menteri Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang ke mega penaung projek inovasi Warisan Sarawak Songket enggau Keringkam ba Istana Negara kemari. Nitih ke penerang ari Opis Kepala Menteri madahka, sama bisi enggau penemuai tu iya nya Sapit Sekretari Menua Sarawak Transformasi Prestasi dan Penyampaian Perkhidmatan Datuk Doktor Sabariah Putit, Penulung Menteri Undang-Undang MA63 enggau Kaul Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali enggau Direktor Unit Pengurusan Banduan Opis Jil Malaysia Ajidin Salleh. Ba penemuai tu mega bisi berandau pasal pemansang industri songket di Sarawak iya nya asil ari gempung kerejasama antara perintah menua enggau perintah besai nengah Opis Jil Malaysia. Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sehari tu tadi nyerahka tanda pangkat enggau basa menua Sarawak ngagai 112 iku penerima ba Astana Negeri Kuching pagi tadi. Dulu nerima pingat iya nya Kaban Dewan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau ti nerima Darjah Utama Johan Bintang Sarawak JBS. Dennis Ngau nyadi penerima tunggal pingat nya. Kelimpah ari JBS, Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Taib mega nyerahka 5 darjah kebesaran ke bagi Pegawai Bintang Sarawak iya nya diserahka ngagai Direktor ba Palan Pemansik Sains Nupik Jelu Mardi Sadi Sujang, ditangkanka Solomon Cheong Sung Vun, Jong Min Kong, Kuing Sie Chai enggau Amping Ranggau. 10 iku orang nerima pingat Pegawai Bintang Kenyalang. Lalu pingat pentadbiran awam bisi 18 iku penerima dipilih nerima pingat pentadbiran bakti. Kepala Penulung Direktor Seksyen Radio RTM Sarawak Meryl Chungat sama bisi enggau nerima pingat nya. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Taib ti diuluka bini iya Toh Puan Raghad Kurdi Taib mega bisi nyerahka pingat Ali Bintang Sarawak ngagai 20 iku penerima. 18 iku orang nerima pingat Ali Bintang Kenyalang, 22 iku nerima pingat Perkhidmatan Terpuji enggau 18 iku nerima pingat Bentara Bintang Sarawak. Projek ngaga Palan Pentadbiran Bersepadu IAC di Rangau Limbang diatur ba pengawa nyungkur tanah. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke projek nya diadang tembu kena 10 hari bulan 7 tahun siti tu ila, tang diberi timpuh baru iya nya diadang tembu kena 17 hari bulan 9 tahun 2023. Integrated Administration Center untuk Limbang atau ringkasnya IAC, sekarang ini adalah dalam pelaksanaan dan ianya akan menempatkan 16 jabatan dan agensi kerajaan, antaranya ialah pejabat residen bahagian Limbang, pejabat daerah, Jabatan Kerja Raya, Land and Survey and beberapa jabatan lagi pada keseluruhannya dalam 16 buah jabatan yang akan ditempatkan di bangunan ini. Datuk Amar Awang Tengah madah tajak projeknya laun tembuk 2%, tang ia bisik benar pengarap kalai kepala kontraktor ke bekawal oleh nembuk ke projeknya nitih ke timpuh ke udah diletak. Ia masuk ke jakut tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas ngau nguluk pengawak meri licha pasal projek IAC di Rangau Limbang. Ia mega ngelalau sidak ke bekawal kelebih agi bala kontraktor ngagak langgur pengawak ti manah ngambil projeknya ndak terjanggal serta tembuk nitih ke timpuh. Perintah Menua Sarawak nyukung pemutus muka baru pintu penamak menua kena 1 hari bulan 3 tu. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah aturnya ulih mantu ngemansang ke sektor ekonomi menua nyengkaum industri kayu ramuk ti sebedau tu napi penanggul kelebih agi ari sukut logistik. Tapi dalam masa yang sama kita juga ya, harus melihat ya dari segi aspek ya, penularan COVID itu sendiri ya. Jadi terpulanglah ya kalau diputuskan demikian, tapi SOP itu kena dipenuhi lah, supaya pandemik ini tidak akan berulang lagi meningkat begitu dan kita semua tak mau lah lockdown lagi. Iya ke mega Menteri Pengereja Asal enggau Pemansang Mengeri sereta Menteri Dagang Antarabansa enggau Meranakka Puku mansutka jaku tu ba sebengkah aum pengarang berita di Kuching. Dulu agi hari tu, iya bisi bejadika Hari Integriti dan Inovasi ke diatur Opis Pemansang Kayu Ramu Sarawak tauka Pusaka rambau pengawa begempuru opis nya. Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua, NREB, Triniken Sarawak Sendirian Berhad enggau WWF Malaysia apin lama ke udah nyain Sempekat Pemereti Ati, MOA, ngena chara maya dikena begulai sama ngemansang enggau ngaga bup pelajar pasal rampa menua enggau chara ngatur sampah ke betekang ungkup sekula primari kelebih agi ungkup kaban Kelab Pencinta Alam Sekitar, PALS. NRB madahka bup nya keterubah iya di Sarawak laban ti numpu pengawa ngajar raban nembiak pasal penemu enggau ulah ti manah lebuh ngatur sampah ke betegang enggau nyaga pemanah rampa menua enggau chara ti meruan. Gempung kerejasama ngaga bup tu ditanggam kenyau ari pun taun tu. Kira 500 iti bup deka disadung enggau dikena PALS di serata Malaysia. PALS iya nya program pelajar pasal rampa menua ke ditumbuh NREB Sarawak sereta disukung Opis Pelajar Menua kenyau ari taun 1999. Naka ke diatu, program tu dipasuk semak 400 iku orang ari sekula primari enggau sekondari di serata Sarawak. 40 iku nembiak Tabika Kemas Taman Sentosa enggau Tabika Balai Bomba Sri Aman bisi nemuai sambil belajar ngagai Balai Bomba BBP Sri Aman kemari. Penemuai sambil belajar bala nembiak tu disempulang pengajar enggau bala apai indai sida. Ba penemuai sehari nya, bala apai indai enggau pengajar diberi penerang pasal nagang enggau pengelikun lebuh penusah angus, program suri sereta pengawa nunjukka chara ngena perengka madamka api. Lalu bala nembiak bisi enggau latih stop, drop and roll kelimpah ari enggau masuk pekit nyurak enggau diberi peluang nepan jentera bomba. Kepala ba Opis Bomba Zon 3 Sarawak Ramlan Marajan ngarapka penemuai nya meri empas ke chukup manah sereta ngiri pemereti ati pasal penusah angus ngagai bala nembiak. Kelimpah ari nya, sida bomba ngarapka pengajar tabika enggau bala apai indai sama ngemerat sereta ngemeran ulih nagang penusah angus sekalika ba endur gawa tauka di rumah. Polis mujur nangkap tiga iku lelaki ba Lorong 3A Sungai Maong Tengah, Kuching ketegal bisi kaul enggau kes nyerungkai rumah orang kena Hari Enam tu tadi. Kepala Polis Pelilih Kuching Ashmon Bajah madahka tiga iku lelaki ke beumur entara 30 nyentuk ke 39 taun nya lebuh ti ditangkap mega enda mujur ngayanka dokumen pengelala diri. Ashmon madahka siku ari sida tiga nya bisi rikod penyalah lama pasal kes dadah enggau siti kes enchuri. Lebuh ke diserbu, polis bisi nemu sereta ngerampas tukul, duku panjai, barang penganta enggau wayar ti dikena nyerungkai rumah orang. Bejaku ba sebengkah penerang sehari tu tadi, iya mega madah, asil pansik tumu nunjukka semua suspek nya udah nyerungkai dua buah rumah di Kuching ngena modus operandi nyerungkai rumah orang urung pukul 2 nyentuk ke pukul 5 pagi. Semua suspek tu ditan reman nitihka Seksyen 117 Kanun Keseksaan. Kes deka dipansik nitihka Seksyen 457 Kanun Keseksaan iya nya deka kena ukum jil nyentuk ke 14 taun tauka ukum mata duit tauka kena tinggang dua bengkah ukum nya sereta nitihka Seksyen 6(1) Akta Bahan-Bahan Hakisan dan Letupan enggau Senjata Berbahaya 1958. Siku lelaki ke benama Chong Chuang Lung ke beumur 50 taun ti mai motosikal diripotka bebadi nyawa ba sebengkah penusah jalai alun ke nyadi ba Jalai Ming Chung Batu Kawah Kuching urung pukul 8.38 minit pagi tadi. Nitihka penerang ari Bilik Operasi Bomba Sarawak, penusah tu nyadi antara sebuah motosikal enggau sebuah kerita. Lelaki tu ditetapka nadai ba palan penusah tu lalu indu ke mai kereta ti beumur 21 taun semina bakal mimit aja. Bangkai lelaki tu udah diserah ngagai polis ngambi dipansik enggau silik agi. Siku lelaki rayat Myanmar ti diripotka labuh ke dalam Sungai Lingga di Lingga Sri Aman Ensana udah ditemu lemas pagi tadi. Tubuh Tian Wai Maung ke beumur 35 taun ditemu orang urung pukul 7 pagi semak pendam Islam lama Ulu Lingga. Iya nya kira 5 kilometer ari lelaki tu diripotka labuh. Lelaki tu siku ari orang ke gawa ngaga projek jematan Sungai Lingga Sebuyau. Lebuh penusah tu nyadi, lelaki nya benung bejalaika pengawa ba atas kapal sebedau ti diripotka labuh ke Sungai Lingga sereta rarat dibai ai deras. Bangkai lelaki nya udah diserah ngagai polis ngambika dipansik enggau silik agi. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau betuchuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betuchuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Ingat seruran nitihka SOP dikena nagang pengekai COVID-19 lalu seliah kediri ngelawa palan ke bededat sereta enda ngulu sebarang pengawa begelumu. Nyadi ngotok aku Bu Mawin madah kediri ngumpul dulu.